Maguma bandla kaQunda kaNdabezitha kaKhuboni kaMafukalanga maqokozela njengelifu lemvula ngwane zixhobo zothukela nina basemnambithi bontuliza nkomo kaGuqa kaNdlela kaSompisi namkelekile kaloku kulomzi wenkcubeko yesintu umzi wamagqabi amaxolo nengcambu namkelekile kaloku kuwo lomzi wamachiza okunyanga. Namhlanje kaloku ngolwesithathu usuku esincokola ngalo ngamayeza okunyanga siphatha kaloku kolusuku elo yeza lithile sincokole ngalo elo yeza sibulela kaloku ezo sihlwele ezasishiya nawo lamachiza esinyanga ngawo. Namhlanje kaloku bantu abahle siphethe umthi okanye isihlahle yangokuba wena udibana phi nawo lo mthi kuthiwa ngumbhongisa. Ungalibali ke to subscribe ke mntana omhle ukwenzela ubana sithi chukunye kuba uyazi uba ngemivulo sincokola ngokuphayana evenkileni kwale ngolozithathu njenganamhlanje sincokole ngelo yeza kanti ngemigqibelo siphatha loo topic apho sincokola khona ngezidla umzi before kaloku singene endimeni. Just to remind ukuthi today is the 13th of May 2020. In 2 days it will be the 15th. Ngayo kaloku i-15 yazi ukubana we are closing i-registration kwabo banomdla ukujoyina the Academy, Vusilanga Academy of Traditional Medicine. Wena ke usenomdla wojoyina, you go to our website www.vusilanga.co.za apho uzawufike khona udibane nelink, you fill in kaloku i-form le uzayifumana after clicking yona lo link. Don't forget kaloku to subscribe. Let's hop along ke bantwana bahle ukwenzela uba singayicali nengafuni ukutsalwa sithethe ngawo umbhongisa. Around East London this plant is very common. Apho sihlala khona it grows ide ibe khoko 3 meters 4 meters it becomes a tree, a very respectable tree. Kanti kwindawo ezininzi it only becomes a shrub. Apha kuthi ke you can even get some semi forest elenziwe ngumbhongisa kuphela, ihlathi libe bushinyanarha lingumbhongisa kuphela. Yabizwa ke lo mthi ngentetho zonke. Abantetho isisilungu they will call it blue bush, star apple, monkey plum. Majaha pere athabeng tsa Lesotho ba re ke monkganku. Ndiyabona ba mhlawumbi ba ive inuka inku le nto yethu lombhongisa. The botanical name, which may be a nice tongue twister ngelinye ixesha, is Diospyros lycidos. Hey mandiphinde yabona xa uzobiza i-botanical name funeka uqala ubambelele nokusengceni ukwenzela ukuba ingakujudi kukhithufiti because anzima la magama, most of them are Latin. Is Diospyros lycidodes. That's the botanical name. Sithi ke go Google, you can either Google Diospyros lycidodes or you Google blue bush, star apple, monkey plum, and then you compare with ezi plants esikubonisa zona. You will read about the nice benefits zawo umbhongisa. If you are lucky, you may also bump kwezo medical journals about the study conducted. Ngumthi oright lona ongahoyekanga, which has so many benefits. Ngiyazi ke apha ekhaya xa sincokola ngolozithathu we start by saying what are the journals saying, and then sithi ke ngoku singomayezeni siyithini lento. But today, because we want to make this video shorter than our usual videos, siyayidibanisa ke lento where we picked only the most common apha kwezi journals. That's why we are encouraging you to go read ukuthi zithini ezinye i-journals ukwenzela ukuba ungapheleli uxhomekeke kulena siyitshoyo. We are only highlighting few ke mntana omhle njengoba sesitshilo. The first into esiqala ngayo yi-toothpaste. Wena mntu ke othi udiniwe zezi fluoride, udiniwe nazo ukuthenga ezi toothpaste ziyadura, you can use umbhongisa. Ufumana ikhuni lakhona elise-fresh, uyalihlafuna elikhuni, you will start to have a fresher breath than before. Ebakhwetheni ke abantu abangabakhwetha kwezi ndawo zinombhongisa kuba i-toothpaste is not allowed, baye basebenzise wona umbhongisa umntu awuhlafune utsho noko uphefumle bheterana. Abanye abantu are no longer taking i-fluoride because abanye abantu bane-problem with i-fluoride esiyifumana
kuzo ezi toothpaste, and you'll notice ukuthi i-toothpaste engena fluoride may be more expensive than ezi zoma 8 rand zine-fluoride. Abantu, what they would do, we are now giving you this other advice. Umuntu uzawuthatha i-sodium bicarbonate, athatha i-cinnamon, and then you crush the root. Apha we need to emphasize ukuthi xa sithetha ngombhongisa, in the main sithetha ngeengcambu zombhongisa, which are very difficult to extract, especially xa komile, because yangena ezaa ngcambu zibe deep, ezinye zinabe. So thina xa siyokha umbhongisa silinda kunethe mntana omhle ukwenzela ukubana sikwazi uwukha, otherwise it becomes difficult sewunepeki. So umuntu uzawuthatha ezo ngcambu ke zombhongisa, azicrushe, azisefe zibe fine. You mix them with cinnamon. Cinnamon, as you know, is antibiotic, while umbhongisa is antibiotic, iphinde ibe ngu-antifungal esuzawufa apha below, and then you mix with your sodium bicarbonate. Ezawenza amazinyo akho xa uxukuxa ngayo abe whiter than before, but be careful because kaloku i-sodium bicarbonate is a strong alkaline. It will target kaloku the enamel of your tooth, uthiwa ngaloo mazinyo anemigqobhogqobho. When you take ke le sodium bicarbonate, cinnamon, i-crushed mbhongisa roots, udibanisa ne-coconut oil as a binder ukwenzela uba kaloku ibe kwi-state esi-1, ingabiyo dried powder, but omnye umntu ke will use it as a dried powder. Wena mntu esidibanisa ne-coconut oil, funeka uyazi uba i-coconut oil izawunyibilika above i-temperature ethi 25, ibe ngamanzi. So keep it efrijini. Siyagqitha ke besisathetha ngombhongisa uba usebenzisa njani as part of i-toothpaste. Sithethe ngombhongisa ukuthi usebenza njani for treating STIs okanye sexually transmitted infections. Wena mntu onengxaki sexually transmitted infections, othi ndikude mna namaziko ezempilo okanye imeko ayindivumeli for whatever reason, mhlawumbi uhlala emva kwentaba, awukwazi udibana nekliniki okanye ugqirha okufutshane, uyawuthatha umbhongisa udibanise nomdoni. Kumdoni ke sisebenzisa ixolo, udibanise nomgadankawu, ixolo uyabilisa apha mntana omhle. Xa igqibobila uthatha umvuthuza, ungawubiliswa nomvuthuza, only xa igqibobila lo mxube wakho ufaka umvuthuza uyilinde iphole, and then wenze eso siphungo umane uphunga. Wena mntu ungutata one-STI, kanti xa ingumntu ongumama one-STI, you can even use le combination, umane uzihlamba phayana kusisi ngayo le combination, because STI ihambe kwabantu abangoosisi, ibe ne-offensive smell or a colored discharge. Uzamulwa ke naloo nto. Sitrita ke apha i-STI ngamayeza esintu. Siphinde sisebenzise umbhongisa esi-pain reliever kuwe wena mntu othi une-general body ache, unomzimba oqaqambayo, uphinde ucrush ezaa ngcambu zombhongisa, ufumane umhlehlo wegusha, udibanise ke mntana omhle, uba uyafuna ungayingqusha, and then urabhe ngayo loo nto leyo ingumbhongisa nomhlehlo wegusha. Kanti there's also another alternative. Wena mntu othi andifuni uthambisa gusha mna ndibe ndingunuka igusha, mkhanku, mhlawumbi wena uthi ufuna usebenzisa enye into. I'm told ngamanye amaxhwele ukuthi you can use i-cactus. I've not tried it and I've not researched it, but into ethethwayo ngabantu abangamaxhwele abatrita i-problems ezinjenge-cardiovascular accident, le nto sithi si-stroke, baza kurabha ngayo i-cactus. I-cactus ke mntana omhle, igama layo lesiXhosa kuthiwa yitolofia. You get le cactus and then you make sure ba ayinazo into zihlabayo. Xa ugqiba uyikhathe phakathi, ufumane le nto izawuba ngamanzi, urabhe ngayo. You can use kwa i-aloe vera, ixolo le-aloe vera, but start by cleaning la yellow sap because it can be sticky. Ile benza ngayo i-latex glove, ungabi i-latex glove kaloku nawe mntana omhle. So apha ubuzamana nepeni yomzimba ngokusebenzisa umbhongisa. Safakela ke nezinye izinto engathethwayo ngazo namhlanje. Siphinde sisebenzisa umbhongisa for ukuphalaza. Wena mntu ukufumana amayeza osela namayeza ophalaza apha ekhaya, onke amayeza osela, onke amayeza ophalaza anawo umbhongisa ngokwalapha ekhaya, because we know the benefits. Faka ke nawe kwawakho amayeza
okuphalaza. Wena mntu wenza amayeza osela, faka umbhongisa kumayeza akho osela. There is something that we intercepted ke kwezi ndawo kuncokolwa kuzo. I think it was some journalists who were reading and researching ngawo umbhongisa. Kuthiwa you can take umbhongisa, you mix with idungamzi, ufake umnembenembe. Umnembenembe bathi yisina ke okanye isina peteshiana. Dibanise zonto, wenza isiphungo sosela, unike umuntu oxhuzulayo. Kuthiwa kuyaphela oko kuxhuzula. We are still to try that ke mntana omhle, but is something nawo nozenzela othi xa ubuye nempendulo ezintle ubuye usixelele sizokwazi nathi unyanga. Ndiyayiphinda bathi sisidungamzi, bathi ngumbhongisa, ibe ngumnembenembe, wenza isiphungo. The measurements ke kumayeza esintu xhomeka kuwe mntana omhle nesihlwele esiqhubayo. Xa sithi chatha kancinci, uthi chatha kancinci, njalo njalo. Siphinde ke kwangalo mbhongisa sitrite i-menstrual pains kwabantu abangosisi othi andinayo ibrufen, andinayo idiclofenac, andinayo into eyi-pain reliever for i-menstrual pain. Dibanisa umdoni elaxolo, udibanise nawo umbhongisa, wenze isiphungo uphunge. Kudala ke simane siwufaka umbhongisa lento umdoni. Khawumbe uyozijongela phayana kula online stores wafika ukhona umdoni. Sebenzisa ke ikakhulu umdoni lo wethafa mntana omhle lo apha. Bazawuthi xa bewubiza ngesilungu bathi waterberry. You can ask nabanye abantu abamhlophe. You can go to a pharmacy neyabantu abamhlophe where you buy waterberry either as a tablet okanye uyifumane ngenye ixesha iyi-crushed leaf. Dibanisa lo waterberry fa ukwazi uyithenga komayezeni, uyidibanise nomdoni, utreat all the problems. I think in one of the weeks we are going to discuss yona waterberry because lo mdoni is very useful. Besisatreata ke apha i-menstrual pain ngomdoni nawo umbhongisa. Siyaphinde siyabethelela ke ngombhongisa ngoba sihlanganisa amayeza obethelela. Endaweni yokuba ufumane izikhonkwane, uthatha iingcambu ezi uzenze isikhonkwane apho uzawuqaba khona kaloku ezonto zakho wena uziqaba apha kulo mbhongisa. We've learned ukuthi in some African countries xa bebethelela kweminye imizi kubethelelwa ngawo umbhongisa uwodwa, iingcambu uzifake phantsi komhlaba, bazincoma ke bathi zinamandla. Siphinde sisebenzise kwalo mbhongisa to treat opportunistic infections. When we talk about opportunistic infections, sithetha ngezi infections ezilinda udube ne-infection okanye loo nto that lowers your immunity and then ziku-attack, whether you've got TB, you've got HIV, or you are malnourished, or because of your old age uphele ngokuba nezo ngxaki ze-opportunistic infections. Abanye abantu don't know ukubana even if you are pregnant, your immunity is lowered. Loo nto umuntu o-pregnant kulula ukuba adibane nezinto ezingu-opportunistic infection. Siyawusebenzisa ke umdoni, siwuphunge, umbhongisa, siwudibanisa nalaa mdoni mntana omhle. Mna xa ndixuba umbhongisa andiwushiyi umdoni. Uzawuva xa sesincokola ngomdoni izawuba ngathi sincokola ngombhongisa because there are many similarities kwizinto ezenziwa zezi plants ezimbini, even though enye sisebenzisa ingcambu kuyo, enye sisebenzise ixolo. So to get i-benefits of izinto ezisimilar, we decided to mix them ukwenzela uba sifumane the maximum benefit. Nantso ke into besiyithunyiwe ke zihlwele zasekhaya namhlanje, sizile nayo sayiphaka. Sibulela kaloku ezo zihlwele ngoba zisinikela amandla neli xesha loba simane sidibana sithi kuzo kaloku ezihlwele makube chosi kube hele camagu.